An apwoyo, tutwalle apwoyo latin ma mewa ma paco ma bedo ki cwiny me tekwaro i kome. Wan lok ma kiwaco ni ker, ker i lango en aye kiyero ayera, ker i lango kiyero kilwongo ni awi tong. Latel wi mony. Ker ma i Acholi, ker ma kikwongo akwonga. Ker ma kikwongo akwonga nongo ia i ot ker. Calo an Rwot okwonga Yucupu Adek me Labanya, ot pa Labanya likwayo mel. En aye ker wok ki iye. An ka calo ko iketti an kikwonga kombeddi, atye ki ker. Ka an apeke ma kwona orwenyo, either latinna mega gwok ma kwiri nyo ma an aye amito ni latinni en aye ole ker, onyo daker waco ni latinni en aye ole ker, kilaro ker bene. Ker i ot keken eni bene kilaro. Nen yatta wa tye i tere eni, eni labongo, eni gipye ma wapito walwongo jo alur ma gua wa i Congo i Bunya ki ma gua i Pakwach wabedo kwedgi piny wabedo ka neno en lok kom labongo, labongo ki gipye. Labongo. Wonne olum panya, tye ka mito wode me kayone labongo en aye ole kene. Daker tye ka mito ni wode ma oluko kor labongo gipir en aye ole ker. En aye gin okelo lok kom bayo tong ki gin ki lyecci. Ci dong labongo tye ka tamo ni gipir ma otiyo ki tong-ngi otiyo akakar pi lok aker. Kel tonga, kel tonga ni wek wek gin atet tong mukene ni pe amito tonga-ni pien tongngi eno dong onongo tong ker oweko en mito gire i kom tonge-ni. Ci bene tong ker omedo ibedo i kom min lyec ki meno paka gipir ocito owoto paka okwanyo onongo tong ka oputo. Oputo ki i kom lyec, ma dong okelo damadi mo dok omiyo ire tiko. En dok latin ma labongo dok mwonyo tiko, ni, Kel tikona, kel tikona, nen an akelo tongi. Ineno? Co lok ka ker, ker yam dano mayo, ker bene kilwenyo iye, ker kineke iye bene me leyone. Ee. Ker pa Acholi ker-ne onongo tek ma wok i nywal i ot nywal ka calo an dong gwok latin mo ma kwidi ma i oda bota peke kineno ot pa labanya ni latin mene ki i ot pa labanya teke pa geya labanya. Likwayo meno mo keken kiromo ketone iye. Calo wan pa Geya i Gulu kany watye wan abic, pa Geya Labanya, pa Geya Lapoti, pa Geya Punena, pa Geya pa Bwor, pa Geya Oranga. Gin abic eni ot pa Labanya en aye ker kiketo iye. Yam kit ma kiluko kwede. Calo en ma an akato woko en-ni, onongo bene akato ki bul, kombeddi dong peke. Rwot pe kato wa woko, ka ibekato woko iwinyo ki bul, ka ibedok i ot kidwoki ki bul, nongo itiko myero ibedo myero i ot calo mabuc pa kaka. En kaka bene nongo oboyo ngeti-o, pe onongo ibedo keni ko, nongo area kaka oboyo ngeti-o. Kit ma kikwongo kwede ki ker me dog ot me kaka moni ka patpat tye patpat. Ker mewa-ni kiwiro ki moo, moo nyim lajimo, dadit ma dong pe neno ruk en aye tiyo ki moo nyim lajimo, celo moo nyim lajimo ki malo ki biyo. Ki moo yaa ma kirubo ki pala, pala enone-ni Ma nongo kikwanyo ki min pala. Pala, pala bedo ki min pala. Min pala yang kilwongo ni to, to gwok kulu, gwok kulu. Ma eno bedo calo ojiri ka onyubbe odonyo i daba kadi nyubo, daba pe nyubo kome pe angeyo ka ingeyo. Tye tidi kuman calo ojiri imako inyubo kome o ki daba, daba pe nyubo kome. En aye kirego ki pala kacel ka kitedo kiketo i otako ki nyig ogali adek ma kilamo ki dog. Nyig ogali enoni kiketo i wi otako weng adek-ki mito mwoci ka dong ocek mwoc tar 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 wang adek nyig adek-ki weng omwoc. Meno en aye pala ma nongo owok me lawi ker. Ci dong irubo pala-ni enoni-o ki moo yaa ki moo nyim lajimo kilyako ki kumiko weng onongo ka yam con onongo kiwiri kit ma meni onywali kwede wun ki daker ma ka aona tye bene dano ngulo i kom daker laa tye kingulo i kom daker kimito neno ni daker ni enoni gwoko kaka ciro can ciro peko ngeyo gwoko dano pe lworo dano ma koni ka tye ki two mo marac ci bedo lwor. Meno en aye kit ma kiwiro ci kiketowu i dyekal gin i nyim doggola ot ker. Ot ker enoni kitimo ki yat labongo. Ka pe inongo tol labongo, myero icinong kidi tolle mo acel kitwe ki tadi mo acel. Ot ker kiyubo labongo wang diricane. Bul ker bene dok kiyubo kakare kikano oko, kiboyo kome oko ki bongo dogo ka kiumo wa doge oko bedo ka macol. En bul ker eno bene daker pe geyo. Ka lok mo biture madit ma nongo peko gwok me koti, peko me lamo lok mo tek ci dong Rwot aye lamo kwede. En Rwot aye yweyo kome ka ka ma kiketo iye. Kwonge ma kikwongowu ki odoo ker ki jami nginyinginya weng ka calo mewa me pa geya wuyenyo lacek. Ento mewa obedo gum maber lacek oringo obino wa gang kene ka oyoko wiye ki ot kimako kineko. Ee, paico pud wakwongo i dwe me aryo ene mwaka ni. Lacek oa wa i lum obedo i gang nino adek ma gimako awa ineko pien lacek pe camo lum, lacek camo pot yat. Ci me ma me pa geya gukwero ki lacek, pa eco bene aneno gikwero ki lacek. En mewa pa eco pa pucen en aye wiro ker pa geya, wan pa geya bene aye wawiro ker pa pa eco. Ci jami ma mitte me ker ma wok ene eno, nginyi nginyine-ni weng kicokogi weng, ci kikwerowu, kilamowu, kiwiro komwu ki moo, kilyakowu matek, kikwongowu. Ci kitingo tingo laco dong kidwoko i ot-ti, kitingo dako kicwalo i ot. Nino adek ma wun pe wukato woko, kigengo kakawu, ka yokke tye ci ikato iyokke, ka calo an laco tweyo laa lajwa en aye ikato ka yokke kwede. Nongo celta bene tye kenyo. Ngat a dong neni en aye lapidi. Ki jo ma wirowu ni gibuto kwedwu kenyo, ki lapidi pa Rwot bedo kenyo. Ten lated cam pa Rwot ma kitye ka kwongone-ni pe bilo dekke. Ka obilo dek, kadi odek en ni ebilo en-ni, Rwot-ti eno-ni Babel. Kadi bed en dano ma ngon ma nongo tye i komwu pud igwoko agwoka, omyero oted cam pa Rwot odiko pe obil, i dyeceng-ngi pe obil, otyeno pe obil, pi nino adek eni weng wang ma otum ma nongo pe bilo cam pa Rwot. Ka ma lapidi kong gamo cam enoni kelo ka Rwot dong ocamo ka dong jo mukene-ni camo, ka dong Rwot ocamo ka jo mukene-ni dong camo pi nino adek. Ka kikelowu dok woko en i doggola ka ma kikwongowu iye-ni, dok kiyokowu dong ki kwer ni dong kwer otum eni. Kiyokowu jami mukene ni weng wa lok ka pii lwok ki ngo gi ilwoko wangi icito ilwoko komi dong ikeli kiyoki dong ikeli dong i kin dano nongo kwer me Rwot dong otum ento nongo nginyi nginyi ne ma kicoko eni dwong owalo obuto owal bit opoko ki luka. Domo gin jami nginyi nginyi ne ni dwong me ker, tiko cina, laa kwac, odoo ker. Ci meno en aye kit ma yam kiketo kwede ki ker wa i kare-ni kiketo ki ker kumeno. En ker pe dong weng ma i Acholi ni kit ma an atito-ni, kwergi mukene papat. Pol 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 jo ma tye i Acholi-ni ma kiwirone kikome kit ma kiwiro kityeko-ni ginok. Mukene kiwaco mere ni oo ngadi bene dong gine Rwot ce tye ka bedo ka gwoko kabedo pa Rwot pe moko bene pe kiketo wa moo i kome. Co moo me ker enoni gako i ot ker pe tum bedo en i ot gine ma kiwiro kwede ni. Ka inen in iyubo kom, kom ma ni Rwot myero obed kwede. Itero kom enoni-ni iyoko wiye ki kom obwol-li, kikwanyo moo me ker-ni ki lam pa kaka, kiwiro ki kom moni ma ngat oyubo ki gine-ni, calo en awobi-ni mito yuba kom, meno kom eno itero ikwongo, ci dong ka in ibedo i wiye kit abedo i kom bedi-ni pe ia malo ka lok. Ento kom mukene ma in ibedo iye eni weng kom ma in ia gire malo iye ka lok. Kom ker aye ka ibedo iye, kom ma kiwiro ki moo en aye pe ia malo ka lok. Kombeddi pekowa tye, wek dege-ni kong okat kong. Kombeddi gwoko ker i i Acholi pekone tye kit ma en openyo. Ni peko, peko, peko ango ma, ma Rwot nongo i lok kom gwoko ker? Peko enoni pe tye, pe bedo i kom in Rwot moni-ni keken. Myero awacce cokcok i Acholi Oloo, Acholi macalo kaka, ker orii dong ma ker peke. Ngat mo ma tye ki miti me ker dong ni gibed ki ker peke. En ker kite giworo kwede ki ker ni dong ngat acel acel peke ki cwiny me woro ker. En ka aneno i kaka mukene, inongo kaka mukene ni tye ki woro i kom kergi matek nikato nikato kaka Acholi. Ee, Acholi bene yam ocako ngalo ker wa con ma onongo pud peya ma peya muno bene odonyo wa an bene arwot ki oda. Ee, oweko yam con mac laput eni wa an bene arwot ki oda atye aloyo bene Rwot dong loya ki bul ker keken pien etye ki dakone etye ki litino ma en eloyo meno aye ngala ma yam kaka bedo tye kwede. But woro me ker onongo gin mo maber tutwal pien kelo deyo i kom kaka ki pe rwenyo tekwaro. So peko ma kombeddi dit i kom ker ma dong loyo ducu ma in ka itye Rwot iwinyo, iwinyo i komi, iwinyo ki lewic. Kong iwek kong bicop mo obin onyo reverend mo obin padi mo obin actually dok ka woro padi ni eni loyo in Rwot. Ee padi gi bene lok ka lyel kombeddi lyel ma nongo tye tekwaro ki wa ee pe dong wan dong pe wamito jami tekwaro yik kikome tye tekwaro yik nya ocakke onongo dini pud pe. ci dong giyiko yik. Now ka dong gimito onongo tekwaro kur, dini dong onongo timo dano nining muto? Kilwongi mere ka lega, ka blessing, ka miyo mere lega ki dano. Ento kiloko pe wamito dong timo nyo pe wamito gina ki man, pe wamito jami me tekwaro. Ento an leba rac iye jwi. Awaco ni tekwaro te lokke ni dano ducu oa ki i te. Tekwaro, te aryo ma kiribo kacel aye okelo dano. Ka dong in ideg tekwaro, kwer teko. Ci dini rac ma dong okato kare o, dini dong leyo wi ker. Bene ka inen dano tye, in lega tye, dini tye, Ngati mo ma tye ka woro ker nongo peke, kadi ker tye kenyo. Gilego lega ni enone ni woro weng tye i kom lutel lega ci dong ogik eno. In dong icako ibedo ki lewic, ibedo ki lewic me kit ma onongo ada kwaro en aye yam oweko dini obino odonyo ki i te kwaro. Kwaro aye ocakke, creation, cwec, cwec ma kicweyo ki kaka moni-ni enoni en aye tekwaro bene ocakke ki kaka enoni me kicelo. I Acholi kany, Mucilem en aye okwongo donyo i mwaka 1841. Ka ikwano kombeddi nongo Mucilem orii mwaka 179. Dini mudonyo me aryo obedo dini me Protanti, odonyo mwaka 1901. Ka ikwano kombeddi nongo Protanti orii kany dong mwaka 119. Dini ma an atye iye Katolik odonyo i 1911. Ka ikwano nongo orii mwaka 190. Ento Acholi kicweyo awe. Acholi ocakke con con mo. Tye nino ma kiwaco ni kicweyo Acholi i nino munyongo kikwero? Peke. Now nino ma dong kicweyo kwede ni onongo gikwo ki ngo ma dini onongo pud peya obino ni? Onongo gikwo ki creation pa kaka ma micce tye i creation, tye i cwec. Ni kicweyi, wun wubedo ki man, wukwongo dano ki man, ikwero dano ki man. Latin laco kikwero nino adi i ot? Nino adek. Ma mon ngeyo loyo co. Ee, mon kikwero nino adi? Nino angwen. Now ngo ma kikwero kwede ki dano nino adek-ki? Gin angone ma kikwero? Kikwero nyig man acel, nyig man aryo, ki cun acel-li. Obed kwo onywal dano. Ka lwokone en minne pe lwoko, pe geyo nyime area enone-ni, weko latin laco-ni obed kwo onywal dano. Mon kikwero nino angwen pi en Rubanga omiyo ruk ki mon, majority pa mon weng bedo ki ruk nino angwen. En aye kikwero wek period ni enone ni obed period ma koni kelo dano. Enoni meno kot dano obed ki period ma koni kelo dano. Mic enone ni pe kilego alega, tye i cwec. Kono, kono aye, kono, kono, kono en aye Rubanga, ko etye, ko epe, kono ocakke ni ni ngiyo tere tek. Ma ka bene ka itamo ni tye, ci itamo ni kite myero obed rac. Pien pe itwero weko danni ma in icweyo liyak kono tye i can, kono tye i kuc, bako doge, kwer pe io i ngete. Cwinyi ne tek lakwene. Ci latinwa kaka, kaka onongo gin awora mada i wi lobo. Ma kaka man kacel acel omito ket deyo i kom kakane ki worone ki ngeyone ni gin na weko in ibedo kaka munyo nongo gin onyo. Ci dini obedo mere an an association, apokapokane peke ki ki government me tiyo ginu moni. Is an association ma me me timo gin onyo me timo gin onyo you survive out i kwo iye inongo gin moni iye co kaka onongo an aneno macalo acholi ker mukene gikwero calo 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 Bantu gikwero megi nino abiro. Mwayo i Acholi wakwero nino adek. Polle cocok kwongo ker me i Acholi ni weng aneno weng laa kwac tye iye. Pire tek mada ni pe kitwero kwongi labongo laa kwac ma ka laa kwac peke myero icit den bot lawoti kikelo kikwongi kede ka dong ikwongi kwede ci idwoko laa kwac enoni ki bwong dyel. Ka nino ma in inongo migi, ci dong ikelo en laa kwac ma kikwongi kwede-ni, iyoko wiye ki i ot ker enone-ni, me kwanyo pawa-ni eni idwoke i kom ni eni, ci kikwanyo moo nyim kiketo i kome ki. Ki moo yaa-ni, ci laa enoni doko laa ker, ma ka dong in itye iketo i gang ker nongo laa enoni tye laa ma kipwonyi kwede. Weko ka nino ma in kwoni rwenyo bene myero kiyiki ki laa ker. Kadi ka pe ka kiromo nongo mo ma kiboyi kwede aboya kiyiki kwede. Oweko nyaker. Nya pa Rwot, ka kiye nyomone bene kelo laa kwac, kelo gul mola, kelo wino rii, kelo tiko cina me nyomo nyaker, ka dong lim me jami moko mukene eni. Ci ker onongo tye gin awora madit mukato kare-o ma pilo wi kaka. Ci dong i Acholi iwacci ni rwodi dong tye adi? Man ma giyubo ni wabed ki latel wiwa-ni, ma giwaco ni Ker Kwaro Acholi-ni, giwacce ni gin tye 50 wiye angwen. 50 wiye angwen-ni aye rwodi ma gavment oyubo odigi, an apeke iye, bene ngat ma telo wi kica-ni pe lawiya, pe atye i tere ko, an atye mere i te kakana. Ka kiwiri ki jami pa kaka, nginyinginyi pa kaka ma kicoko-ni weng, idoko jami pa kaka, ibedo ki twer pa kaka, twer pa kaka doko pe dong ibedo bene keni ku. Keroni moni me kero pa kaka moni ma tye-ni donyo i komi, ibedo bene ki dwon me twer dong, ee dong idoko bene kec. Pe iber ki ayeta ka ngati yeti, ngatte nongo can. Ka ngati cayi, ngatte nongo can. Pe canne ni inongo ni, Oh, anongo can pi en lawor acayo Rwot eni. Kelli kicirani, kelli peko, pien gin ma lwak ma kaka oworo ci in lebi ocito iye i kome, kelli peko. Wek awacci kong gin acel, jami mutimme aryo i koma. Mwaka ma kiwira alip aryo ki 13, alip aryo ki 14, 15, Don Petrol Station ma in ingeyo eyo nyo me moko lokka ni ni ada icito ici penyo ipenyo bene ka manager moni ni pud tye. An amito rwatte ki jalo mo me radio kita in ibino bota ni ci walego kabedo bot Don gukwero i bar moni eno ni anongo pe gimito ngat mo kenyo. Waya pe ngat eni Rwot mito rwatte ki nga ni kadi Rwot pe wamito kwero ci waya wacito ka mukene ci waneno wacako wadonyo i lutoka wacito ka mukene wabedo cabit me aryo anongo cim ki bot Sunday kulu ni manager me Don mito rwatte kwedi ah pingo? Ci dong onongo aa, pe dong amato ka moo kenyo, pien onongo ka ma amato iye moo kenyo. Ci aa, ci en meneja mito rwatte kweda, ee pi gin ango? Ni aa pe, pe angeyo lokke. Co-ni obino kany, maneja ki latic ma kilwongo nyinge ni Odong. Nong Odong wod Jupawel ci in ipeny. Gucoyo waraga me apology ki leb Acholi okelo. Ci amiyo guloko gin ki Odong gutyeko loki, ci Odong owaco pe, ngatti mito ni kong imoti. Ci paka aa arwatte kwede, ci waco ni, Rwot, an abino ka moti, ento kadi bed amoti ci amito atit balla. Wan i Don wabino kombeddi wacoyo waraga me apology. Petrol Don Station en aye leng loyo ki gulu, jolo dano loyo ki gulu, welle onongo piny loyo ki gulu, ma bene lok ada. Ci dano ocwinyo ni cwec peke ka mato moo kenyo, ci gitamo ni gin ango marac ma otimme. Ginongo ni bal peke, gibedo piny gin citap giyenyo bal kwer. Ci en meneja waco ni, An ba nino mono aryemo Rwot. Ka dong peko tye ci atamo Rwot ma aryemo-ni aye tye ki peko. Ci gibedo piny giwacce ni, Cit icikwa kica. Ci gucoyo, miye latin Acholi aye ocoyo apology letter gikelo kany. Ci an awaco ape ki cwiny me keco, pe bene cwinya ocwer i lok-ki enone-ni. Ci ngat-ti wacci, Timmiwa kica. Ci awaco ni wuwoto ki ngo? Ni wawoto ki boda, wa i bodane tye kwe. A dong odok awa wek aterwu, an dong abecito i taun. Ci atingogi, atingo manager, tek ao i Don petrol station, dano opong i koma ma pe me tuko, lutic oweng ngat man mito bino nena. Ee, ci manager owacci, a ladit, wek amiyi moo mo, an aa, pungua ee. Ci en aye ocito ci epiko, kong epiko lita adi i lutoka, pe angeyo. Lacen gudwokkiwa lok ni dano ocako bino i Don matek, gin aye giloyo ki the whole of Uganda. Meno gin ma aneno i koma i ker. I nge eno, muno mo doki an acito ka cwalo cente ki ngat mo, anyaka mo ciling alip 20 me kwan. Ni aa cabun kwanne dong peke ki ngo ci dong acito akwanyo ciling alip 20 ni bene tye i cinga. Anongo muno mo tye ki ka cwalo centene, ciling bandol me alip 50 50-ci madit. Ci abedo atye ka kure wek kong etyek mege. Ci amoni muno-ni waco ni, An akwalo centene. No, you stole my money. Acako kwalo cente, eni centena. Opucing an, ocora ki gubu marac ma aloyo poto manok. Ci anyaka-ni wacci, In iyelo ladit-ti pingo? Ni okwalo centena. Ni, No, centene ni tye en, ciling adi? Ni ciling alip 20. Ni, Alip 20 ni an aketo i draw en, ma tye i cing ladit-ti, meno mege. Ci okwanyo cenneo ki bot anyaka-ni, ocito. Abedo cabit acel aryo, mon ocako gona cim, ni an atye kwene? Aa itye ganga, ni an amito bino ka kwayo kica boti. An atimo bal i komi, amito bino akwayo kica. Ci kiculo ki ngo? Awil gi ango? An a, ka dong in imito bino akwayo kica, dok an awecci ni in itim ki man, pe atye ki, ogoyo cim nino acel ogoyo cim wa abiro tye ka penyo gang. Ci dong atamo ni gwok ki cirani mo dok otimme bene i kome. Ayo. Ka itye ki ada, power bedo tye i komi. Bwomi, goba, maro dano, woro dano, gwoko dano, keto cwinyi i kom danoni me kakani kit ma myero obed kwede, kelliwa gum. Ci oweko lok me ker kit macalo latinni eni tye ki cwiny me ker, tye ki cwiny me ngeyo lok me tekwaro. Mito Rubanga okonye pe onge area moni abic ma en tye ka mitone-ni keken, ocit kwede i kwone ma en tye ka bedo kwede, en obed ka cito kwede ki nongo ngec, ngec, ngec dok ogwoki. obed i rekod. Wa in ma en oori ni, nongo bene an apwoyi, nongo bene iya bedo yom i komi pi en in latin paco. Nongo gin-ni bene in iwinyo, diki mini bene ngec me titone calo dano ni an bene angeyo gin a kit man ki bot Rwot munyo. En tekwaro, pe rwodi weng ngeyo tekwaro. An atwero ngeyo jami mogo ma pigi tego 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 tye i area mukene ma bene nongo dok akwiya. Ker matek nino ducu en aye ker ma oyero lumemba ma tye ki ngec me tekwaro. Ingeyo lok kom nyom, ingeyo lok kom tum, ingeyo lok kom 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 bal ma gin onyo ka kitimo ki man balle tyene ki man kelo bal onyo kelo bal onyo gin lumemba ni eno ni ka itye kwedgi mabeco ker ni eno ni bedo ker matek tekke giluko cik me tekwaro eno ni ker eno ni bedo ker matek and tum ker pe cito i tum mato put gi en. Ma wan otimo pa Little Koya ni ker pe bedo iye ka ki itimo mato put iromo lego me wek inge wek inen kit ma kitimo kwede ibedo ki cen lumemba ca ni aye gitiyo lokke ko weng ka imito penyo gino moni ma pe ingeyo ci ipenyo onyo imito waco gino moni gwok ineno ni pe tye kit ma in itye ka tamo kwede ci kititti. Meno en aye kit ma ker tye kwede. Kit wang jok mo keken ker dong pe o iye. Ka calo kitye ka kwongo godi en ma kikwongogi-ni, lagorogi, kalawinyagi, bakagi, gomagi, ker pe bedo tye iye. Ka imito ibedo cen pe io i wang jok. Ker, ker ma kikwongo ci otum nongo kiketo abila pa ker. Ka ineno rwot mo ma kikwongo ci pe tye ki abilane, rwot-ti enoni pe kikwongo tum. Lok ngeyi ci dong inen abilane ca. Meno aye abila pa ker. En ka kitye ka keto abila enoni bene latin awobi aye ngolo ki tong, tong ma adimme pe. Ka ongolo gweno eno gweno latwol, gweno ni enoni pape kenyo pe mito oto olok wiye cen omito wan ocung wan calo wan daker wacung inge dero ca-ni. Gweno bedo gweno ocako lenge kany dok wa kaka ca okato wao cito cok wa ki cel-li ca ci ludito ni ee dwog cen dwog cen bed ki yomcwiny gwok gangi eni gwok gangi dwog cen gweno ocito papapapa ci olingo wan ducu walingo. Gweno olenge ki cel pupupupupu calo gin ma dok mito gin ci obino opoto kenyo olenge me aryo ci wa i dog wa i dog abila ci ineno calo oyubo bwome kuman bene dong ci to bedo eyo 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 dong icako neno icako neno ludito igi cako doko yom ci jami kiti enoni Tye i tekwaro pe gin angwara ma kingwaro angwara. Pe jok. Jok i Acholi yang tye jogi adek. Tye jok amyela ma polle co en aye timo. Tye jok wol ma polle pol luwol mon ki jok yii. Meno ene jok jok onongo i Acholi kite adek-ki, kombeddi Acholi odoko rac ki lok ka jok, nongo kicito kiyenyo jok pa luloka, kiyenyo jok pa kaka mukene kikelo. Tye ka balo gang dong marac adada. In inongo peko moni ma dong tye i dog gang moni, teke lok moni me kaka kombeddi kikelo matek inongo ni jo moni okelo gin moni. Inongo dano i dog gang pi mon ma pe me tuko tuko, ma dog gang en aye yam dog gang matek, omego, gang ma dano onywal iye awobe tye ma mujwa iye aye gang ma kiworo, nongo awobe pe gipokke i kingi. Latin mo macalo in en pud ikeli ki daa i wii, kiloko i wii matek kiciki kun ma nongo itye ki dako. Dakoni bene tye i te twero pa kaka, tye i te twero pa lunyodo, en aye weko dano yam kigwokke kwede. I Acholi dako ma ki man ma dong pe nywal dong pe cito ka mo en aye Acholi lwongo ka laro lok me gang ma pire tek nongo lutino ni mon matino pe giye gubed iye. Pe Acholi deg mon, Acholi ngeyo mon aye angeya pien dako twero a woko ki i dog dyekal-li eni nyo boti cito woko ki laco mukene ci nongo otingo mung ma i gangi eni otero woko ka ca. Twero cito ki co kabedo adek angwen ci oweko Acholi onongo woro dako ma dong dit. Mon aye lami laa, mon aye lugo laa, mon aye lumi gino-ni. Weng kwong ducu polle eni mon aye kwongo. Weko laco yam ka oto, mon aye kwongo dano. Kombeddi dano kiketo i canduk, kitudo iti wa tai, kiyiki atataro. Acholi yam pe yiko dano atataro. Acholi pyelo laco ma oto, kiyoko ki min ode, buto tung lacam. Ka dako muto kipyelo buto tung lacuc, meno onongo kit ma yam kiyiko kwede ki dano. Yo ma dano nya kwede bene en eno. Ci jami balle ka calo kit latinwa en tye ka mitone-ni, ce gwoko keto in a proper record kit macalo tye recorded kit man. Tye in a written book ber makato ducu. Onongo anen ka in iloko kuman myero aruk tok pa ker ma weko ka kineno ci kineno ni ngat ca-ni laker en aye tye ka lok-ki. Meno kit ma yam kiluko kwede. Bedo ki tok, tok en aye bwom, en aye lalukano, aye twer. Ka in iruko bedoni bene bedo bedo ker, iwoto wot ker, iloko lok ker, ci kelo woro pa dano i komi. Ngo mukene ma dok imito penyo? Awaco mere jami mukwako okwako mere jami mapol ci bene pe tum weng. An awaco ni ker 54 meno ker ma gamente oyubo odigi ma an apeke iye. Ker o weng wa ma pe kikwongone wa ma kikwongone i Acholi oko lubo tye 156. En 156-li pe tye mo ma loyo lawote. Calo an ker pa geya kikwonga en, an pe aloyo ker pa wel, pe aloyo ker lamogi, pe aloyo ker koro, pe aloyo ker atyak. Wame ameya, ime ki ker lawoti-ni ameya, pe iloyo ker lawoti. Ker i Acholi pe ma loyo lawote. Lok ma kiwaco ni lawi rwodi Acholi-ni, meno gin ma muno yam ocako i District Council. Onongo lawang rwot in the District Council en aye kicako ni lawi rwodi Acholi in the District Council. I ngeye lacen dong ma lok ce balle i mwaka 76 ma ker lweny ci kitur ker i Uganda ko weng-ngi. Meno Obote dong obitimo moni ma kilwongo i 1963 ma kilwongo laloyo maber dong kicako nyinge ni laloyo maber. Pa Lango kiwaco ni won nyaci. Nyaci ni kinya en ma kibanyi ni Lango lwongo ni nyaci. Aye kipenyo ni anga ma dong oloyo ci kiwaco ni labany Kenya ni aye oloyo ni won nyaci aye oloyo en aye odoko nying ker wa i cawa ni Lango. Onongo pa Coli nongo kiwaco ni laloyo maber en aye ni odoko nying ker ento man ma kingwaro eni dok iwinyo ni lawi rwodi Acholi. Pe ibedo lawi rwodi luwoti migi ker ni kiwiro ki ngo? Pa ngati ca kiwiro ki ngo? Migi mene ma dok loyo pa ngati moni-ni ki ngo? An atye ki bul kerna, kaka awira ki moona, kaka awira ki gin anyo. Migi kaka awiri ki mooni ki ngo? Migi-ni dok kiwiro ki ngo ma dok weko in iloyo lawoti? Co kaka tye ki mic ma meggi calo pa Banyoro tye ki king, pa Baganda tye ki, nongo Rwot tye acel keken, Rwot i Acholi pe tye acel keken. Kaka man keto ker-ne, dok bene ker ki ker yam gilwenye. Winyo payira gulwenyo ki jo labongo, luranga gulwenyo ki jo munyo, jo moni munyo gulwenyo ki jo ma ker bene gimer, ker bene gilwenye, ker bene kimayo ker. Ker pa laro, pa laro pe gigoyo bul, bul bwola i ker. Pi tyen lok ni Rwot pa laro bicito ka lim. Ci ma a ki kunnu, giwinyo dong ka bul ker tye ka, gitye ka winyo bul bwola dong tye ka kok. Ee, Rwot, bulli dok kok kwene? Jo-ni gio cok ki gang ci ngatte ito malo waco ni, Bul tye i gang. Ci gin ango? Jo-ni oketo ker-o. Ee. Ci Rwot obino ki meno, Rwot olamo, ci gineko Rwot. Rwot owaco ni, Nicakke tin, ker mo me pa laro bul bul bwola pe okok iye, bul bwola okok iye Rwot oto. Ee, oweko pa laro pe gigoyo bul bwola wa kombeddi. Meno gin ma mutimme nongo i kakagi.